Tai laga grace bishi dangor ase de. Aji ta apni laga life bhal jiban rakhi dia toh. Sabi na, yate ki koise? Etu Isor laga grace nohoi, koa ase toh. Isor laga grace ase toh. Aji apni saas lobole dia toh. Aji apni manu nishina khushi pai na rakhi dia toh. Etu grace ase de. Etu pra grace aru ki ase? Aru eku bi grace nai toh. Isor laga manu khan, ami khan laga pap hisab kurile toh, joldi muri kena thakibo laga. Hoile bi aji ta apni laga life saas loi kena rakhi dia toh, etu Jisu laga grace ase de. Ketia bi etu apni napahoribo lage. Ami khan laga pap hisab te toh, sabi na, Isor moi khan laga pap karne cross te jaise. Isor mura toh apuni aru moi laga pap karne murise de. Tai cross pra gira laga khun pra ami khan laga pap sob sapha kuri dise de. Etu Isor laga grace nohoi. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Etu grace ase toh. Grace kobi de, one, two, three. Grace. Etu tai laga grace ase de. Apuni Isor pra apni logot pra eku demand nokore. Isor pra koi ase o. Jesus pra apni laga dhon doulat namange. Apuni jana para pura likha toh count nokore. Namange toh. Apuni ke mangi ase pap. Tui laga pap sob loi kena ahibi. Tai laga khun pra ekdum puruf nishina banai dibo koi ase. Ekdum sapha kuri dibo. Isor laga manu khan, apuni laga pap tai laga osor te anibi, tai pra apuni ke sapha kuribo. Aru apuni laga jiban ketia bi pap nokura nishina apuni ke notun banai dibo. Aru ketia bi tai pra apuni laga pap yad nokuribo koise. Aru etu ki koi? Grace koi. Isor laga grace. Eneka etia ami laga Bible tu koise toh, ketia bi tai pra aru bi pap yad nokuribo. Last te, yate ki koise? Philippians chapter 4, verse 13. Interesting ase dei. Philippians chapter 4, verse 13. Krista sibai ni ta sidakcher. Kun pra moi ke takat di? Kun pra moi ke tai laga grace pra lead kure? Moi tai karne sob kuch kuribo. Ase toh. Aya, kiman bi bhal ase. Sathi khan, Isor laga grace iman dangor ase na ki na? Sabi na. Moi khan jana para eku bi nai toh. Aji tak apuni laga jiban eneka rakhi dia toh, tai laga grace ase de. Apuni phone dhuri kena sabole para toh etu grace ase de. Apuni hat uthai kena suku pani giri kena pratna kuribole para toh etu grace ase toh. Oh, friends khan, apuni church te khara kuri kena Isor laga naam uthabole para toh grace ase toh. Oh, Naga manu khan, Isor laga grace janibi de, nida hari jabo. Kun pra tai ke lead kure? Kun manu pra moi ke guide kure? Moi tai karne sob kuch kuribo. Joshua chapter 1 verse 9. Apuni kuti jabo aru kuti bi jabi, moi laga grace hodai din apuni logote thakibo. Ena koise de. Hodai din Isor laga grace apuni logote birabo. Oh, yate biswasi manu khan, kiman manu bohi kena ase. Isor pra koi ase, apuni kuti bi jabi aru jai thakibi. Hodai din moi laga grace apuni logote ase, eneka koi ase. Etu karne aji pra, ahibi, ami khan mon dangor kuribo ahibi. Mon dangor pra ami khan Isor laga naam uthabo ahibi. Tai laga grace ami khan logote ase koile toh, apuni kile bhoi kuri kena bohi ase? Isor laga grace apuni aru moi logote ase koile toh, apuni aru kun ke bhoi kuribo? Etu karne ahibi ami khan sob manu bi huna opor te Isor pra ashish kuribi eneka moi laga pratna ase. You are blessed. Ami khan pratna kuri. Isor ke ami khan pray ekta kuribo.